अंधे की अनजानी सी पगली सी दीवानी सी जाने मत की आजा होगा तू गंगा राधा मुरे को में मडे. Assalamualaikum, salam sayang dari aku Selfie. Untuk semuanya jangan lupa subscribe ya. Nonton sendirian rame-rame lah kayak nontonnya bareng suami kalau ada suami, bareng pacar, bareng keluarga. Iya dia betul. Ayo 4 star yuk, dikit lagi nih. Nanti ajak nyanyinya. DKM bahasa Jambi. Mantap. Papa Syah, sawer dong Papa Syah. Suruh Mak Valen sawer hari dong. Mana Mak Valen? Bentar aku share, yuk. Yuk, Mak Valen bilang sawer hari dong. Gue begitu. Bilang Papa Valen sawer hari dong bilang. Bilang Papa Valen hari Winter Dragon bilang. Hai Teguh. Teguh beneran ini. Halo Teguh, salam kenal juga. Iya beneran kata Teguh, oh ya. Weh 4 star. Siapa yang ngasih nih? HF Taiwan. Terbaik coy. Dua daereko. Tuh. Udah aku follow ya Teguh. Follow nih udah aku follow. Best terbaik lagi yo lagi. Dikit lagi nih. अंधे की अनजानी सी पगली सी दीवानी सी जाने वो कैसी होगी रे. Cintanya sekali. अंधे की अनजानी सी पगली सी दीवानी सी जाने
live Syarukan ya? Bukan. Ini hari cut. Hai guys, lagi dong, dikit lagi nih. Terima kasih Mimine. Dikit lagi 5 star yuk. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. 5 star jeng. Ada ini giftnya, ada gift jengkol nggak sih? Kalau ada gift jengkol. आसमानों पर रोकी रोकी तकदीरें बनने लगी बिंदी की ही सी बेचैनी तौबा होए रब्बा देखा तो जाने क्या होगा सपनों में आने वाली Lagi yuk. आने वाली जाने वो कैसी होगी रे Siapa itu penuh dosa? Ya Allah. अंधे की अनजानी सी पगली सी दीवानी सी Dikit lagi. जाने वो कैसी होगी रे Makasih Mimine. Teguh nanti dulu ya, aku 1 jam live dulu, belum bisa nerima. Aku 1 jam live dulu, live wajib, baru nanti diktekan. ना जाने क्या होगा क्या ना होगा पहली मुलाकात में कैसे छुपाऊं Terima kasih Yuni Harput, berkah selalu. उस चांदनी रात में बस अब तो मैं उसका घूंघट खोलूंगा चुपके से देखूंगा कुछ ना बोलूंगा हो जिसको देखा ना बरसों देखूंगा मैं कल परसों जाने वो कैसी होगी रे Bisa ada. अंधे की अनजानी सी पगली सी दीवानी सी जाने वो कैसी होगी रे जाने वो कैसा होगा रे Malam juga Bang Hari, iya. Oh ada nih ya, apa nih ya? Saya lagi live. Hai nih ya.